Kei te hono mai te Minita Whakawhanake Rohe, Minita i ngā Take Ngahere a Shane Jones ki tā tātou hōtaka iaianei. Tēnā koe e te rangatira, me kī pēnei, kua rangatira a Te Karere i a koe. Kia ora, tēnā anō tātou katoa. E hoa, kei te wero ngā uniana kaimahi i te kāwanatanga i tēnei wā mō te tōmuri, te takaroa ki te whakatutuki i ngā utu ki ngā kaimahi. Ō whakaaro? Āe, e, māku, māku e pēnei ki a tātou, e kore e oti te katoa o ngā tūmanako, e kore e ē i a mātou rā roto i te tau toru noa iho nei, engari me rata mai ngā uniana, kua whakawhiwhia ki a rātou ngā hereni i hihingi ai mō ngā māhita kura, i hihingi ai mō ngā nāhi, he mōhio nō mātou ko tā rātou i hiahia kia whakakonihia te utu ki roto i te hunga e mahi ana ki ngā, ki ngā supermarkets, ki ngā wāhi pērā, Engari māku ki ngā uniana, kaua e wareware mō ngā painga kua oti kē i a mātou te whakawhiwhi. Engari he kaupapa nui tonu tēnei ki a koutou e me te whakaaro ake o koutou ka whakatutukihia ngā hiahia o ngā uniana a tōna wā? Ā, ehara i te mea ko te tū o ngā uniana engari ko te marea ko te hunga kei muri i a rātou. Hoi anō ko rātou he māngai, he waha mō te hunga e tū ana Ā, i roto tonu ia pākihi, ia pākihi nā, nā roto i te whakatōpūtanga o ō rātou hakaaro me ō rātou tūmanako, ā, kātahi ka taea ai te uniana te, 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 te whāriki ki tō mātou aroaro. Koia tēnā te hiahia, engari ko tāku ki a tātou, kei warewaretia e te uniana, arā noa atu ngā painga kua oti kē i a mātou te whāriki. Kei te, ko te kāwanatanga kei te werohia, ko te utu ki ngā kaimahi te kaupapa, ko koe anō hoki kua werohia i ngā wiki nei e te rangatira, arā, ahakoa te kaha ki te toha pūtea ki ngā rohe, e pātai ana ētahi kei hea ngā hua, he pōturi rawa rānei te kitea o ngā hua i roto i ngā rohe, he aha ō whakautu ki te hunga tātā i a koe? Ā, e hoa wēnā ao tukupū e kōrero ana koe, koia tēnā te āhua o te, o te tangata e kake ana i ngā maunga teitei i roto i te ao tōrangapū. Nō te wiki pahure tata ake nei, otia mātou te akapuare i te tauranga rererangi hou ki te Pēwhairangi, ahakoa ko wai rānei te porohianga nāna i hakarapa i taua kupu te kokoraho, hei katakata mā tō, mā tōku iwi i roto i a Ngāpuhi, e kūare ana rātou ki tēnā kupu, engari nāku te kōrero ki a Ngāpuhi, pai atu te kokoraho i te hokoraho. Pai ake hoki te kokoraho i te kerēme, e hoa, kupu taketake te kokoraho. Engari ko te. Ē, nāku anō i mea atu ki a rātou, nō, nō Rotorua kē tēnā kupu, ora i a mātou i a Kei te rawekehia e koutou, kei te rawekehia o koutou, kotahi te aronga o te whakaaro, ko te wāhanga whakamutunga o te kupu, e hoa. A koutou rā, a koutou rā hoki. Engari, e... He rawe, rawe, he rawe, rawe. Āe, āe. Koinā te hua, te pai o tō tātou reo, e pai ana tā tātou rawe ki te reo i ētahi wā hei katanga mā tātou. Engari, e te rangatira Shane, te huarahi ki Waikaremoana, kāre a Tūhoe i te whakaae kia whakatikahia taua huarahi, āe rānei ka haere tonu tērā kaupapa e huri ai tērā huarahi i te huarahi Kirikiri pūehuehu nei ki te huarahi papamāro a tōna wā, kāre rānei, ka whakarerea rānei tērā kaupapa? Haramai tētahi āhua. Kua tatū i a mātou he 10 miriona tāra hei toha atu kia pai ai te rori, kātahi ngā koroke nei, ngā tūrehu o te kohu, ka hakatete mai me kaua tēnā rori hakatikatikangīa. Haramai tētahi āhua. Engari māku ki a tātou, ehara i te mea kua nātia tērā kaupapa, E mātou, e tārewa ana mō tēnei wā, ā, ora kau au e hiahia ana ki te, ki te whakahē i te rangatira i a Tāmati me tana rahi, engari ko mātou ko te kāwanatanga e mahi tahi ana me, mātou me te kaunihera mai Te Wairoa, nā, ko te marea katoa kei konā e hiahia ana me hakatikatika tērā rori. Nā kene pea e pōhēhē ana a Tūhoe kei te kokoraho koe i tērā huarahi. Māku, māku e mea atu ki a koe, me waiho a Tūhoe, waiho ki a Tūhoe ki roto i te kohu. Mihi ana ki a koe e te rangatira Shane, rawe o kōrero me te pai hoki o te kōrero ki a koe i tēnei ahiahi. He wā anō, nē, he wā anō. Tēnā koe, ngā manaakitanga. Ā, hei konā, hei konā, hei konā.